Bueno, muchachos, este teléfono lo conectan a la luz y miren qué grasita. Lo llevaron a un sitio, el teléfono se apagó porque lo conectaron a la luz directamente y lo llevaron a un sitio y miren, sin blindaje, lleno de flux y mire, le falta un componente llamado Hydra. Vamos a ver si lo podemos rescatar. Vamos al mambo, que hoy es martes.